la bien viv. E premie fwa, premie fwa depi ki mo parlman, e boukou kamarad nou parlman pandan dezane, ki bann mezir anonse dan bidze, le leader de lopozision, ki, bien sir, pa kapav met kestion lor order paper, pa finn kapav servi seki nou apel se drwa. Nou finn ena plizier kamarad ki finn minis, ena enn premie minis e finn leader lopozision. Mwa, mo kone ki kan zot ena pou poz zot kestion konsernan bann mezir anonse dan bidze, zame pa'nn dir zot ki sa se pa fer parti de policy statement. Mo finn koz avek bann ansien speaker, tou mezir ki ena dan bidze, le leader de lopozision, oubien ninport ki kamarad parlmanter, gagn drwa poz kestion. Alor, zot servi de argiman ki farfelu e ki, kouma nou dir, pa stand the scrutiny of Parliament. Enn, antisipasion. Deziem, ki sa bann mezir la pa fer parti de polisi. Toulede pa ti ni la. Dan lepase, Xavier-Luc Duval ti minis de Finans e lopozision, ki azordi o gouvernman, ti demann kestion. E kestion, zot kapav tcheke, se lor bann mezir e bann fasilite ki akorde o SME. Azordi, zot dan gouvernman, nou dan lopozision, zot pe bafwe nou. C'est une entorse à la démocratie parlementaire, anpes le parlman fer so travay, e parlman pa, kouma nou dir, pena sa pouvwar pou kapav scrutinize lexekitif. E kestion la, li dan laligne de seki finn dir dan bidze, e kan ou get, ou refer a seksion, si mo rapel li, paragraf 164. 164, 167, 168, li kler net ki se bann mezir la ki finn anonse, nou pa devan okenn proze de lwa, e sa bann mezir la, nou gagn drwa poz kestion lor la. Right? Mo pa konpran sa ditou. Mo zwenn le speaker an prezans misie Dharaviya, e bann argiman ki zot done pa ti ni la. E bien sir, mo pa'nn aksepte sa, mo sorti. E mo demande osi ki donn nou le rezon an ekri. Zot pa'nn done, nou pran lakestion o parlman e san donn bann explikasion, zot rule nou out. Proze de lwa, e sa bann mezir la, nou gagn drwa poz kestion lor la. Right? Mo pa konpran sa ditou. Mo zwenn le speaker an prezans misie Dharaviya, e bann argiman ki zot done pa ti ni la. E bien sir, mo pa'nn aksepte sa, mo sorti. E mo demande osi ki donn nou le rezon an ekri. Zot pa'nn done, nou pran lakestion o parlman e san donn bann explikasion, zot rule nou out.